Njenkoli kama ruwe ona tatenga nale ko manyare sale kanisa ngubori abapasa bomusabere ikyaro mate bintu mbiro ko ngainereria bako inde bolingo omonto onya ujina ne kanisa. You see World Bank they bwate aba auditor bagocha bakora audit yenga uno bono achate benga engineer giteriro mo auditor aje kurigeria bitabu bya Nyamira umo auditor gairiri chiko ne serikali nga kero mwaka bakaicharigeria bitabu bya serikali unanga kichibasa chitumegete World Bank teriro bokonyerikera una bakochi bese obo bwata aba auditor bagocha kero mwaka. Yes. Nebo ngumugabara na chenchese county ya Nyamira nebo nga ninje na ikarasi kero keri paka World Bank yiche irigereri na inde nagotebi county ya muyo kabago tabarigereri exercise yake ya koru chi county Chonspi 47 ibere chikanyawara nga chitumugete chibesa bobe na ndaye kuri boli gakya abantu banyamira na baba bariri uroje na World Bank na egento kuri galiru benga iro musene tanga genda World Bank musike chi account ya Nyamira iri ni swali rire obosoku sana service yomo gavana na ndi ngosabanga nonya gatete gukwana bolimo urigerie gente kengao kiriara ngaino mwananchi no bongaini tari kiriye ko mworokia nga wona igagukwana bolimo maiso marore boko mureka ase bichembe sana gochesa abananchi bali bamanyeta at least richiko. Yes. Control budget ngorigeria ari bitabu kira rituko na bago terenje basigwa ko ne account gete onya taraisane kana chibese jingi amasakararia ire chi kwara uchibese chi gwakanu mbiya amasakara yuali igeze gente kiko tabanga mangana ya marube yini upuzi mutupu na ende na abantu nyo bategere to umuteneneri World Bank Peter Odengo bwega na kwanite Nyamira utwagenda kurigeria bitabu no twageri county chinde tukanyana na chibese cha Nyamira agitumegete bo. You know the went ko bolinga nkibali go kubunia litangani onangaga bana ko tabanga ngendo na bunetugwe neki na ende kero na bunetugwe na gore tamakosa aya ngendo na tabete ngo ko de bintu byo boronge neki na ende kwaira tanga amangana UNCP aligereriwe donors wonse bajira ni nambyo koleta conditions kibakoete umanye ko igora account iyo interview jwa agotabere amaruba ikinege ndo tangeno no mwana krasi bere gra bantu mo maitenga auditors wa utumuna World Bank kuligera ngichwa situmikire